Kalpasan ti performance dagiti participant iti Grand Street Dance Competition adda dagiti estudyante anang i-post iti ladawan ti dapanda ana sinit gapu iti artificial turf anayaplag iti Melvin Jones Grandstand nagpabuyaan da. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangosfian. Saan na may libak dagiti coordinators ti pan nakadismayada iti pan nakipasitda iti Grand Street Parade ti Panagbenga Festival. Gapu dayta iti epekto ti artificial turf iti saka dagiti nakipasit iti performance iti Melvin Jones Grandstand. Sigun kadakwada, dakkelata ti panagyaman da kadagiti organizers iti gundaway ana iparangda iti kultura da. Nupay kasta, mamatida ang mabalinpay kuma ang maliklikan dagiti parikot adinumswa no naadaan da iti umdas a panawon para iti dry run. Nangipaay da iti nalawag nga instructions ken coordination ken inkonsidera dagiti organizers dagiti suggestion da. Despite witnessing this distress, there's no immediate corrective measures were taken for the subsequent street dance participants. Nung nakita na sana, kung merong mang nakita, di sana merong action. Imputang na ang maawatan dati na pintas nga intensyon ti pan nakaikarga ti artificial turf. Ngam mamati daytoy nga adalata ti panagkurang dagiti organizers. Gaputa awan ti thermal testing. Dry runs ken research ana ipatungpal ang nagresulta iti injury kadagiti ubing. Saan damatla ang aninamnama tinagbalin nga epekto ti artificial turf kadagiti ubing gaputa saan daan na ipaayan iti gundaway abang padas nga agperform iti turf. We didn't expect na yun po yung magiging cost po nun sa mga dancers po namin na nasunog yung mga paa nila. Maybe next time po makinig din po sana sila sa mga locals and suggestions po from other people po. Nupay saan anapintas ti nagbalin nga kapadasan da manipud preparation aging ga iti mismo a performances. Impagsa ti coach ti sitio Kamaisan a maawatan da nga awan ti mangkayat iti negatibo ken saan anapintas a resulta ti performance dagiti ubing. Tarigagay damatla ang ti intensyon dagiti organizers ngam imputeng da nga adda iti panagkurang iti implementasyon. Gapumot iti insidente saan da maliklikan amang panunot asaanen pay ang makipaset kadagiti sumarsaruno a Panagbenga Festival. May mga tumawag po from BFFI po. Tapos ang sabi naman po nila, willing daw po sila to compensate for whatever na i-ask namin or provide namin. Lalo na sa amin kasi may na-hospital sa amin na isa after nung incident. Nangirwarmatan ti opisyal a waragawag ti Baguio Flower Festival Foundation Incorporated. Bigbigbigen da dagiti pakasiknan ken nagkidaw da iti dispensar kadagiti estudyante, manursuro, trainers ken contingents a naapektaran. Imputeng da tarigagay dati pagsayaatan dagiti performers ngam saan daan ninamnama tinagbalin nga epekto daytoy. Ako wanda ti responsibilidad iti insidente ken inpadamnama dati panakikoordinar da kadagiti pagadalan ken contingent leaders para iti panakaipaay ti kaskanan nga assistance ken compensation. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas.